Well, an munt agus le Churaclam Teanga na Bunscoile níos ná gur Churaclam Coháide Teanga Town sé sin níl Churaclam ar lehan don gaige an bhéarla agus Churaclam Teanga ina dhéananig na páistí trascar ina scin le mín siad John goháin go dtí an teanga eile. Nis mai eicimid ar cóics na gailteachta agus na gailscoilíochta le tuma a dhéanamh ag na nótóirí na páistí san íon agus na an móra sa bheit tréimh sé gáh líon agus denig na páistí trascar ina scin na litreachta mar hampla an gaige go dtí an bhéarla. An úsir sin tá na tuirí fólaman na sprochanna atá an gaige ar chócaidán leis an sprochanna atá an bhéarla agus siad a gceist go sin aber bhí ar rangi sé an caintear dúchas gailteachta bhhaing go mbeadh an caidan céine ag an na daltaí sin sa gaige sa bheith ag cainteoirí dúchas bhéarla in áit eile sa tír agus an sin óhéh na gailscoilíochta de beidir go mbeadh sé ró gúlánach ar bhór na báistí sin le bhéil an cainteoir dúchas a bhaint amach ach beidh artsbrochan agus bháilinn go mbeadh siad gard an de le bhéil na cainteoirí dúchas. So stoken daar het hangt explainen fi Churaclam gaige kamid de kursen arf gur mintanga ian gaige Nílan takiet kéine an gaige tí mat an skull sa fobal is atá an verle agus tá implipti ige sin fin corige vína vein sa skull. Léirín an taide hidranáisiúnta áis na bhfuil mintanga go cosúlis gaige agus nó a leart go gafar cuamar le héanamh den teanga go gafar cinál charmini anamh an gaige tuivistigh an skull níos mó ama ó thuirt an gaige chun cúteamh ar nám nach míon ar fáil sa fóbal agus ar an ábhar sin an cúis go bhfuil an tomidiggus an mar bhí mar caint fí rithí seo. So ceantas na rudí bhí me de caint fin sin fí nidigus dáhangach ná an smína seo fí dáhang agus simachach nó attitude bilingualism. Agus tá sé fearhabhachtach go mbeadh cainteoirí dúchas gaige mar hampla in an ard caidan a bhaint amach sa gaige agus go mbeadh sé simachach dóibh siúd. Nis an contoirta bhí nán ar atá mintanga gut go mbíonn ard an bhuntóra ar na fólamóirí seachas ar na cainteoirí dúchas nis caig gach múntóir an ús ar na dúlan ar fad atá go sa seomram caiig siad cuairm a dhéanamh na cainteoirí dúchas gona cinntiú go bhfuil na sciilne sin orbert sciilnítanga agus ceantas na bailí is fearr le sebrú dhéanamh ar na cainteoirí dúchas ná tríd an literacht agus dar na bhaid níimiid caint fin léifeach an scríomháinach an chaint go mar tá ról an lárnach ag an teanga ó bhéil go bhforbert na sciilne literaachta. Ó híh an bhéirlaide agus in bhórta bheith ar buntóirí na tiismitheoirí níl gádómh in bhórta bheith agus takeín an taide lei sin má dhéantar forbert ar sciilne áras a gaige den tríd sin a rascar go dtí an bhéarla ar báil agus mar sin cuidíonn sé leis an dáhanga ach an príomhród ná le go mbeadh sealbhú omláin a dhéanamh ar an gaige ní mór arda le dhéanamh ar na sciilne literaachta agus ar na cainteoirí dúchas sa chomhaigh sin. Like mé béman sin ar na cainteoirí dúchas ach mar gnintar fallí ortha agus nó bhfuilm sa fallí dhéanamh ar na cainteoirí na fólamóirí eile aber sa scoil gailteach nó sa gailscoil tá literacht fearhabhachtach dóibh siúd freisin mar arís is tríd an literacht in inter an teanga a Hebrú agus a Orbert cumála sin nuair cuioíonn tú ar bhintanga fómhór na báistí scoil an gaige ní cluise sí gaige nas mud an scoil agus tugann an léthiret mar hampla teagháil nó deis teagháil leis an teanga dóibh tugann sé ábhar dóibh a bheith plé tugann sé ábhar dóibh smaointe agus ábhar le bheith scríomh mar sin má tá múntóir tuair fi ceartlann scrín áirita mar hampla is bailach é sin le mínt an fáiste chu nó le cinál smaointe agus mar sin le tá có agus is tríd doling le leis na sciilne sin a go háire a ein an na daltaí graim omláin ar an teanga agus tá sé fearhabhachtach dóibh sin ar an gcuis sin.